Please all kneel as we say our prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders, entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayapayabak po kaya kayungan, in kaya katampong paring magmisay, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez.
Kilagyunig pam, poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Isu Kristo, ing lugod ning Diyos, at ing sala ning banali Espiritu, manatili kaya kayungan. At keka antimurin. Pakamalang kong kapatad, isundo tamo po yung kakatamong pamangadi, para karingegan na ganang mesalanta, king may labas abangyo. Di nga lang tuknangan, di nga lang apangan, ding masisira loob, at di nga ganaganang mga mate, pauli na niti. Idawon talangan king kakatamong Diyos, ang malugod at mapamakalulo. Ita mo po last Sunday, memye tamong sawo. Makanano tamong sasawo, o ini po yung pigunaman tamong eni. Makanano tamong babiye, ating sincerity, king kakatamong generosity, ing kakatamong pamamye, karengalwa, tanda nining lugod tamo, at kasalpantayanan tamo, king apong Ginoo, ay bat at kaibat tamong memye, eta na mag-expect in return, nune ing grasya na at ablas na namo ni nga pong Ginoo, o reni po ding kakatamong pag-aralan, ing Diyos, binyanangan ing eganagana, yakabo ding anak na binyanengan. Ita mo po at ang babyeta mo king law sa loob, nipnong lugod, at para karing penandit, eta mo sinaw, agyang agyo tamong sumaw, at botang sasaw tamo pagmarabul tapa karing aliwa, sisyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran, king kakatamong Diyos, ama pamakalulo. Ginong Jesus, pagdulapan mo kinging sablang bage, aliwa ing kekang sarili, none ing kaburiyanan ng Diyos, gawan mo keng lalong kawangis mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Hesu Kristo, binyamang lubusan ing kekang sarili king tao, kambening lugod ay lang kupas, at mangalingwan sarili. Gawan mo keng taong kawangis mo, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Jesus, kapamilataning makabuklat mong palad, pakayapan mo kami king pamaging makasarili. Gawan mo keng lalong kawangis mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Pakaluluan mo kami, O Ginoo, at patawaran mo ring sablaming kasalanan. Tayran mo kami painturo, King Bie Alananggang. Amen. Gloria in excelsis Deo.
manalangin tamo. O Diyos, sa makipuso ning metong pa, lilingapan mo ring kalulu, at danan mo ang katuliran ding malulupig, at pamangan ding danupan. King anak mong Yesus, pepakit mo kinging kaya kaming sarili, iyang sukat ming ipamye, at aliwaing labis-labis kaya kami. Alilan mong masayang pamakiraking makasariliming panlalawe, banindalaning kaya kaming pamamye, maging kawang isnening kaya ka. Ay lalawiking alagang bayaran, itiyadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, amabibiyem pong magari kambe mo, at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasingibak, kimumunarang libro, ding ari. Bintaya Propeta Elias, king Sarepat. Inyang malapit niya mo kim paspuldalan ng syudad, ikit ne imeto nga babaeng mebalo, amamo dutong apananggap. Nga na kim babaeng mebalo, malyari kong makainom. Inyam, umening muli imbabay, bang kumang inuman, tegal neng Elias, at nganak kaya, nung malyari, pakipagdala mo na ako muna man apangan ko. Nga nang may kibat ning babay, balo ning ginuke kayong Diyos, ingala kong agyamang tinape, ating kumong ditak aarina at ditak at tabang olibo king lunanan. Minta ko keti bang mamulot dutong apananggap ko, kimpa magluto para kanako at king anak kong lalaki. Itamo impamangan ang makatagan ay kay bat nanita, mate na kami kindanot. Nga ng Elias kaya, eka migagana ka, sulong at magluto na kang apangan. Dapat magluto kapamong di katak at tinape para kanako, at kaybat iluto mo itang para kaya kayo. Uling anti kanini insasabyaning Ginoo, in Diyos ning Israel, eya kagisanan arina ing lunanan, at eya mo naman kagisanan taba, indato kanan hanggang ina ibaldog ning Ginoo, ing uran king yato. Mekoya imbabay, at ti parani tang sinabi ng Elias kaya, ilang lo, Elias imbabayang mebalo, at inganak ng mamanganla aldoldo. Dapat iglunanan arina, iyak kegisanan, at tindak tukanan tabang olibo. Antimo, sinabi ng Ginoo, king kapamilatan ng Elias. Ingamano, ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian me inginu o kaladwa ko. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Inginu potang mama tulyo, papanigya karing malulupig, at babiyang pamangan karing danupan. Inginu yung mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginoo o kaladwa ko. Inginu pasalano mataring bulag,
Babango no ring mebigo, inginu kalugurano ring makatuliran, inginu ingatano ring dayuan. Purian me ang Ginoo o kaladwa ko. Sa sopa no ring may balo at may ngulila, dapat imbalak ding marawak, lilipulano. Inginu magariyo king kapilan paman, in Diyos mo o Siyon, magariyang alanganga. Purian me ang Ginoo o kaladwa ko. Pamamasang iba't king sulat karing Ebreo. Eyelino bi Kristo king meto nga banal alugal, agewara ding gamat tao, anino ng mistula ning tune. Nunelino biya karing banwa mismo at ngeni atyu arapanan ng Diyos at mamilatan niya para kaya katamo. Ing mata sa saserdote daring udyo, lulubya king kabanal-banalan na lugal, balang banwa, at magdalayang daya ring animal. Dapat Kristo linubya minsan mo, banang adawon ing kayang sarili, ating makagyuna, nung makanyan ing gewana, kasi kailangan ing ulit-ulit siyang mamate, manibat pa kanitang melalang niya, ingyato. Dapat pepakit siya minsan mo at para king kapilan paman, ngini malapit ng mapupus ing panahon. Banang nila ko ing kasalanan, king kapamilataning pamagsakripisyo na king kayang sarili. Imbalang katao, mitakdayang mate, minsan mo, at kaibat na nita, ukuma na nening Diyos. Makanyan mo naman ni Kristo, minsan niya mumidawon sakripisyo, banang nila ko ing kasalanan, daring tao. Datang niyang pasibayo, para midaw niyang pasibayo para king kasalanan, nune para iligtas nila, ring sabik maninaya kaya, king kayang pamagbalik. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Mapalad ring ala ng aliwang panaligan, nunemo ing Diyos, uling biyabela, karing pagaryaning Diyos. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At keka antimurid. pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King kayang pamanuro, Jesus nga nakarela, miingat kayo karing eskriba, amaburing lalakad makasulod mga kabang imalan, at pupugayan da ring tao. Maburi lang luluklok
karing piling luklukan, karing sinagoga, at kabisera karing bangketi, ilaring magsamantala, king kabiyayan ding babaeng mebalo, at magparangalan, king panalangin dang makaba, lalong mabayat, ing parusang miras karela. Linuklok kay Jesus, arapaning pipabaldugan ayin, kilob ning templo, at pagmasdan ala ring taong babaldog kwalta. Dakala ring mabandi, amig kalub mga ragul ay alaga. Linapit siya naman ing metong ababaying mebalo, at may baldugyang adwang barya, amaki alagang 10 centimus. Inaus no pansin Jesus ding kayang alagad, at nga nakarela, baluyo, iting pakakalulong may balo, may kalubyang maigit kesa karing aliwa, uling may kalublang ring aliwa, ketang labis-labis, ayat karela. Dapat iting pakakalulong may balo, busal ning kakalulwana, pigkalubnangan, ing sablanang pangabiyayan. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po kaya kayungan. Good morning po, Among. Ing kakatamo pong pigunaman ngeniyapin, ing kakatamong pamanyaup, ing kakatamong pamamye, potang atin tamo pong dirinan, makanano tamong babye, makanano tamong mag-donate, makanano tamong sasaw, ating sincerity, ating genuineness in our generosity, potagalang potang babye tamong, pagmayabang tapa o sisinop tam, lawen niya po yung kayong siping mapamyeya kayayan. Mapamyeya, lupay ang mapamye o lupay ang makasarili. Yan po yung lawen tamo, makanano tamong babi. So niyang milabas sa Domingo, ing ebanghelyo po tungkol yaking lugod king Diyos at lugod ka rin kaparan tao. Itang peka importante, peka maraguldiling kautusan, pakibat siya mo po ita, king lugod na ni nga pong Ginoo. Ewari nga na, John chapter 3 verse 16, God so loved the world that He gave His only Son. God so loved the world that He gave. Pota palang lulugod ka, ating kang babiye. You can give without love, but when you love, you have to give and share. Ing Diyos, binyening kayang anak, enya mo po binye, kabubugtungan ay anak, yakabut, binyene pa, give until it hurts. Nyaing king ebanghelyong binasa kong ini, ila kabut, adwang barya, may kakalagang 10 centimus, binyanungan. O itapoy yung lalarawan na ng Diyos. Kabang detang makwalto, babyelang mga ragulalaga, pero babyela, out of surplus, keta mong labis-labis, keta mong sobra-sobra. Inyapin Jesus, nga na, mas dakalyabinye, ining kalulong balo, uling binyenangan, ing eganagana, ala ng mitagan. Kabang dening makwalta, minyela, ketang labis-labis mo, ketang labis karela,
ketang era na kailangan atin pang mitagan. So ini po ing pamamye, it comes from the heart. Sabi ko nandin, when you love, you have to give. You can give without love. But when you love, you have to give. Magsakripisyo ka just like God the Father. Yakabud inganak na Jesus. Binyene pa. Give until it hurts. At atandanan ko po inyang at syukuketang meto nga parokya. Uling bayo yung parokya. Ako mumunang diling pari. Menalakad parokya. Aldoldo po ko at syukuking arapaning pisamban. Kapilan niya kaya mayari niya nga ako. Uling pagawaing pisamban. Kapilan niya kaya mayari niya nga ako. O ba't linapit sa puwitang meto nga lalaki? Nga nakanako among pangadiyo ko po. Stung meka pag-abroad ko, payari king pisamban. Stung meka pag-abroad ko, payari king pisamban. O pengadi ke, pinreober ke po, kay ba't meka pag-abroad ya? Kalwat na nanita. Pero baluan niyo po, hanggang ini kay pamikit. Potanging pera, eme tatalnan, apa mi eme? Alipo, nung atin kong pera, di nanda kayo. Potanging pera, eme patatalnan, karingaluang tao, apa mi eme? Pero istong tatalnan na ning pera, naniya pa mi. Atin pong makanya na tao. Keng pamamye, at atandanan kaya po itang metong nga kwento. Kwento ya mo po inini. Anyang mga matela, mete yung pari, mete yung cook, mete itang guardia, mete itang parking boy. Abanyang mete itang parking boy, mira siya kang San Pedro, nga ng San Pedro, ausan may nganghel, inaus na yung nganghel, kay batsopan may ni ngana. Idalame kitang tukna nga na, o parking boy ng Father Nolian nga ng San Pedro. Aba, kunan may tang sakin, inyang kinuha ng sakin, Rolls Royce yo. Sina kayo, sakit, yun yung sakin mo, dalami kitang kayang tuknangan, pangarasking banwa po ini, banwa na. Aba, may talang makanyan. Tinok ng laketang meto nga kastilyo, o yan, ing tuknangan mo nga na. Di natangya, o tinipay king Rolls Royce, kay ba't tinok nang ining parking boy, Irani, tinok nang yakining malakastilyong bali, kay ba't tinatanging security guard ng Father Noli ni King HRP, meteyo, kay ba't na punita, o kunan may tang sakin na, iatad may kitang tuknangan na, aba, kasanting na ning sakin, metong yang Land Cruiser, sinakaining security guard, kay ba't dela niya kitang tuknangan na metong yang palasyo. Di natangay ning cook, Elisa. Minarapya kang San Pedro. O ining Elisa nga na, kunan may tang sakin na, metong yang Mercedes-Benz, tukime kitang tuknangan na, metong yang bungalow, inyang ni Father Noli, yang marap kayo. O ni Father Noli nga na, kunan may tang sakin na. Anyang datang ining sakin, tricycle ya. Tricycle? Yako'y Father Noli, di lang may tricycle.
Kay ba't na punitan niyang sakyan ni Father Noli, tinulid na king metong akubo. Migreklamo ni Father Noli, o ba't makanyan po deta, pangaragol da bale, o ba't ini ako, metong yang kubo, ing tuknangan ko, nanong peki ba't ng San Pedro? Father, oy ni moing peparalamo king banwa. Ining peparalamo king banwa. Oy ni mo kubuya mo. Tutupin, sinabi ng Jesus, tumipon kayong pibandyan king banwa. At nanuman po ing kakatamong babye sa saup, yapin ing kakatamong pibandyan king banwa. Inyapin kini, pinuri ng Jesus ining balong babae, at bamong sentimus, 10 sentimus ing kayang bildog. Pero pinuri ni uling mana, mas marakalyabin niya ining balong babae, kesa ka rin makwalta, kasi ing binyeda rin makwalta, itamong sobra atin pangmitagan. My dear brothers and sisters, the issue is not the status of being poor or rich. It is not whether we have much or less. It is not how much we should give, nor it is intended to spite the rich. Ing intention na po ng gospel, naman para panyabyanan laring makwalta, panyiran laring makwalta, alipo na ning intention na ning gospel, it is directed to confront us about the genuineness, the sincerity of our generosity. Makananukang babye. Po? Makananukang babye. Potang babye ka, lawenyo, makwalta pong kalulu, etala po pagsistike ni Reng makwalta, alipo, aliwang intensyon na ng ebanghelyo itong. O ini, comparatively speaking, ding makwalta king ebanghelyong binasa ko, mas dakalabi niya kesa kining balo. But, proportionately speaking, dakalyabi niya ining kalulu. Why? Because she gave everything. Ing bibilangan na palang Jesus, itang mitagan. Alway tang babiye mo. Dening makwalta, ing binyera, iya pinitang lapis. At atin lapang makasinok. Dapat ining balong pagkakalulo, binyena ganinye gana-gana, ala nang mitagan kayo. Inyapin, ing bibilangan na pala ng Diyos, itang mitagan. Amen? Itang mitagan. Ining babae, ala nang mitagan kaya. She gave because of her trust, because of her faith in God. Makanano-tamang babiye, kailangan istong babiye ka, karen pong Hudyo at ilang kasebian, pota ka nung babiye ka, itsamo keng gulot, itangye mo akakit detang dirinan mo. Potang babiye ka nga na lalakad ka, itang pamye mo lalakwan mo keng gulot mo, emo bano detang kakwa, detang tatanggap. At kaibat na nita, uling emo balo, expect nothing in return. Oy ni puing babiye,
Letter S. Letter S. Number 1, when you give, it must be spontaneous. Giving is a character. Giving is a choice. Giving is a lifestyle. Nga napining Italian proverb, he who gives quickly gives twice. Amen? He who gives quickly gives twice. Itang nakakalwat, mimisip ka at tinakamanibiyay. Kaduwang S. So, number 1 S is spontaneous. Number 2 S, it must be sincere. Sincero. Tapat kang babiye. Number 3 S, it must be secret. Sikreto. Ustong babiye ka, ing binyena ning dani mong wanan, napabalo, king kailimong gamat. Sikreto. Bakit? Bangkanita, ka magmayabang. It is between you and God. Bakit sikreto? Bakit napanyabian? Kasi ing pemye mo, binyena ni nga pong ginuwi. Nanuman po ingatsuke katamu meni batan king apong ginu. Alata naman Peparam namu ni nga pong ginu ngatsuke katamu. Alata naman talagang ipagmaragol. Alata naman dapat ipagmayabang. Ing sabihan tamu, potang memya tamu, praised be the Lord. Ginong, ikain dapat purian, ikain dapat pasalamatan, uling nung alaka, alakong ay pami. Everything comes from you. And the last S, smile. Smile. Makatiman kayo po tang babiya kayo, o maslam ko lupa, o makabusangot kayo. Makabusangot. Dinan me, bangkanita gadyang mako, kinukumanyad kang manyad, na misa sisisi ka po. Spontaneous, sincere, secret, and with a smile, makatiman ka. Bakit po? Uling nastong babiye ka, mapaladyeng babiye, mas masantinging babiye, kesa aking tatanggap. When you give, you just imitate God. Potang babiye ka, apusan me in Diyos. In Diyos, yapuing pakyapusan tam, potang babiye tam. O ini po, the act of giving is an expression of our love for God. Babiye ko, uling kaluguran kay Diyos. The act of giving is an expression of our faith in God. Babiye ko, uli na ning kanakong tasal pantayanan. Potang meka pamiye ko, I thank God. I do not thank myself. Because to give, to be generous, is a grace from God. Ken pong tutuking Domingo, malapit na yung mapupos ing kalendaryo ng Santa Iglesia. It is about the second coming of Jesus. Kawakasan, magwakas po yung ganagana.
makasadya mo nung magwakas na nga gana-gana o inipuing pakibatan tamo ken tutuking Domingo. Amen. Ipasiyag tamo pong hining kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tuto, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo, anak ng bugto nga ginutamo. Pengagli king upayaning banalay Espiritu, bibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, bipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebie, pepay tasya banwa, makaluklok wananin Diyos, ipang mayupayang tuto. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie, ang pong menga mate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king die alananga. Amen. manalangin ta king Ginong Jesus, para king kakatang sarili at para karing sablang aliwa, at tuturang kawangis ding tao king Ebanghelyo, nga tamo pong sumabi, Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing atyo, karing mumuna ng lukluka ng biye, at para karing parating makakalingwan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing malugod kindangalan, at para karing kapilanman, mirinan papuri, manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing ngatinan, abyasang munye, at para karing tatakot mirake, manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing kalulong magsakripisyo, ban munye, at para karing ala nanumang idake, manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Para karing mibibili, kimpaing tungulan do, karing gamat ng Diyos, at para karing manintun mo, king sarili rang kapanatagan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Ngayon iadwanta mo yung sarili tang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo kami. Ginong Jesus, ibuklat mo ring puso mi at gamat, bantanggap at munye, ban pagdulapandakat akit o ginumi, manggaman king alananggang. Amen.
Manalangin tamo, kapatad, baiting kakatamong dawon, matanggap harapaning Diyos, igpang mayupaying totoo. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri at ikaligayan ng kiyalagyo, kingi katamam kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning pakalulo, kaniting banal na Eucharistia, papasyag mi ing kamatayan na ning Ginoo. Tanggapan mo ring ayin ayayampang mi, at saupan mo keng tuki kayang mipmong lugod. Uling ginumiya, manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kaanti mo rin, iyat nayo ring pusuyo. makait na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos a Ginoo tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at numan karin. Oy pa, Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Paulining lugod na king palpikasalang tao, beba na ingkayang sarili, ban mi bayit king metong abirhen. King pamaylasan na king krus, kinabos na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigkaluba na kaming biye alananga. Ulinita kambe daring sablang koro ring anghel karinbanwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babiye kapurian keka at ngaming kakanta. Tunekapin banal o igpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylasat kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keko, pirasune at binyene karingke ang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo ngana, tanggapan niya iti, ikongan, minom ko kaniti, iting kalis ng kanakong daya,
ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, inyang ining gaganakan miyo igpa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebiyaning anak mo, daraon miya kakaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang Obispo at Pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono at ding ganaganang susuyo king kekang balayan. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepay nawanat, manenayang subling miye at ding sablang mayang nabiye, king katahimikan po, ganakan tala at iapse talalagyo ding kekatamong kaluguran, ameyang nabiye. At ding maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na detangala ng makaganaka karela, tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, O Ginoo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabi ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupat kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatanang Jesukristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kamben at kaya, igpang mayupaing tuto, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananggang. Abe-abe, may kakapatid,
meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin at tiro na ning ginotamo. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, banking kasaw paning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sapo babalik danding kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyang pong mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan, kapayapan po. With you, peace be with you.
Panginoong Ginotang Kristo, ing makaibetune kapayapan at kaligtasan kekatamungan. Tanggapan tayo, uling nuwan lading mayaws kingapunan ing kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka, tapot yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoo, king banalayo karistiyang pekisulwan mingeni, babayo mo ing biyemi, kapamilataning kekang espiritu, daptan mong masolong sumulunging biyemo karing pusumi, at papanatilyan mo kaming tapat keka. Itihadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Luklo kayo po sagli para karining announcement. Muna pong dili sundo tamo yung pamangadita mo karing kakatamong kaluguran na mayang nabi from November 1 hanggang pong November 31. Pangadita la po ring kakatamong kaluguran na mayang nabi. Atin pong sobri isulat siya po ring karelang lagyo kay batibaldugye po kening box tambo, kening tumba, intention box for the dead. Antimurin po schedule of regular Sunday baptism. Madibat po keng December 1 o first Sunday of Advent, ing pamaminyag po ng Aldo Domingo, magumpisayang 11:30 ning abak. Dati po 12 noon ing pamaminyag. Ngayon po dinanon tayo. Bangkanita kaybat ng may gamit ning pisamban linisan de papune. Kaybat atimpang misang itang alas 2 na ninggat panapon. Bangkanita ring simba, das nande pong malinis ing kakatamong pisamban. Kaybat fundraising sale at the patio. O ini po lilinis na yung pisamban tamo. Keninamo pong banda. Ditak namo po. Uling keng December 7. I-dedicate ni pisamban maragol. King nga pong Ginoo. So December 7 po yung blessing and dedication of our church, pisamban maragol. At mga dita mo, sana maging maayos ing daratang December 7. King kayo pong saw at panalangin. Ngakupin po, dagala salamat karingegan-aganang sinaw at sumaw pa keng restoration and conservation works ning pisamban maragol. So yan po, ditak na mo, kenina mo po kaybat ditak pa keng sakristi. Ngeni po pangadita la rin kakatamong kaluguran amayang nabiye. Siklawod tamo po, manalangin tamo. O Diyos ay pami, ing lugod mong miraras karing mabiye ampong mga mati. Pasalamatan da kaking marugol mong pakalulu ampong lugod. Sineseming pamilyami, kaniting lugod mo, at iting lugod mong alang kamatayan, ying buklod mi karela. Pasalamatan da ka para karing sablang mayang unabiyeming pipumpunan, pengari, kapatad, kamaganak, at sablang dinapat mayap kaya kami. Tanggapan mo sa iting panalangin mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Litanya ring banal para karing mayang nabiye. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Banal ang Mariyang Induning Diyos, Panalangin mula, San Jose igpang talayingat, panalangin mula, San Juan at Talapaminyag, panalangin mula, San Miguel, panalangin mula, Banalanghel ning Ginoo, panalangin yula, Santa Ana at San Joaquin, panalangin yula, ikayong banal aapu at ingkong, panalangin yula, Santa Maria de la Cabeza at San Isidro Hortelano, panalangin yula, ikayong banal amiyasawa, panalangin yula, Santa Celi, San Luis at Santa Teresita ng Niño Jesus, panalangin yula, ikayong banal a pamilya, panalangin yula, Santa Rita at Santa Gianna Barreta Molia, panalangin yula, ikayong banal a ima, panalangin yula,
Santo Tomas More at San Manuel Morales, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal at tata, Panalangin niyo, Lo. Santa Monica at San Agustin, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal amima, Panalangin niyo, Lo. San Basilio Senior at San Basilio Magno, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal amitata, Panalangin niyo, Lo. San Benito at Santa Scholastica, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal amikapatad, Panalangin niyo, Lo. San Fernando at San Luis Ari, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal amikamag-anak, Panalangin niyo, Lo. San Francisco at Santa Clara ng Assisi, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal amikaluguran, Panalangin niyo, Lo. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calunsod, Panalangin niyo, Lo. ikayong banal a Pilipino, Panalangin niyo, Lo. San Nicolas ng Tolentino at Santa Gertrudes, Panalangin niyo, Lo. ikayong patulunan ding maldang kaladwang, Panalangin niyo, Lo. ikayong sablang banal ng Diyos. Panalangin niyo, Lo. Ginoo, malunos ka, Ginoo, ikabos mo kami. king sablang sakit at kapanandaman, Ginoo, ikabos mo kami. king kakaluluwan at masipit a pamangailangan, Ginoo, ikabos mo kami. king kailan masabal at pakamal, Ginoo, ikabos mo kami. king alananggang kamatayan, Ginoo, ikabos mo kami. king alang kapiyadyan a kamatayan, Ginoo, ikabos mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, Ibigay mo kaya kaming kapayapan. dinan mong alananggang kapainawan o Ginoo, Aslaga na lasana ng sulog mong alang nang. manatili la sa king katahimikan. Amen. Igpami, At kabanwa, misambaniya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintua ng loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo. Ibigay mo kaya kami king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay Saul king tukso. Nuna ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingino at tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal ay Espiritu, antimoy sadyadang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at manggaman, king alanangga. Amen. Nana po ning Biblia, second book of Maccabees, chapter 12. It is a wholesome thought to pray for the dead, that they might be loosed from their sins. Masanting at kaaya-aya, ing ipanalangin laring mayang nabiye, balang mipatawaran, karing karelang agawang kasalanan. Talakad tamo po para king final blessing, ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kaya kante mo rin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos at ing kaya kayong pamilya, ing igpang, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon ne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Palaya na
pamipat, mayawos king pamanaral, o ginubalayan mo ang tabayan.